Memperkenalkan diri malih. Penonton. Kari nika éling ring titiang. Béna tepuk tiang ling rika, tepuk. Yén tan saget manggihin tiang ling rika, kanggiang munyin tiang kén dingehang. Karena ten ngenah mirib tiang rika nggih, ten ngenah nggih. Oh, ngenah nggih. Ah, nggih, suksema, suksema. Mangkin dumun Ratu Dwagung. Kayang pepalungguh Cokor Déwa panggihin titiang. Sakadi bingar pisan, seneng pisan, menawi tegar cita pisan pikayun Palungguh Cokor Déwa, napi sané ngawinang Ratu Dwagung? Bibi. Ah, inggih titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah di tamengan buka jani. Sané ngawinang? Adané gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban bibi. Inggih. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan, ibun gelah. Yén pariundukan suécan Idané té kapining gelah. Rasa baat ban gelah lakar nampa nyuwun. Inggih. Asing runtuh baos Idané. Sat Tirta Sanjiwani nyusup di ragan gelah, Bibi. Asing pamargan Idané, sat sesuluh idup gelahé, Bibi. Ratu Dwagung Istri, madaging pisan sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Dwagung. Yaning kamanah antuk titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Déwa, kalintang sayang pisan, taler té wit sangkaning Palungguh Cokor Déwa, kalintang pawikan pisan, ngiringang pamargan Ida Anaké Lingsir pamekas iriki ring pasraman, Ratu Dwagung. Saja to, Bibi. Inggih. To té mawinan, setata girang, liang, galang kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas, yén dadi té tunasang gelah. Pang sida kayang kawekas gelah ngiringang pamargan ibun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kélangan Ida, Bibi. Ratu Dwagung. Napi malih Palungguh Cokor Déwa, pinaka putran Ida, ring titiang pinaka panyeroan, taler kalintang sayang pisan Ida, Ratu Dwagung. Bibi. Ah, inggih titiang. Seleg Bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap Bibi kapining geginan. Parindikan jaga ngrereh sekar punika? Tuah saja, Bibi. Inggih. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana, barengin gelah ngalih bunga, Bibi. Inggih, yéning asapunika, bang yang titiang iringang, iring durusang, Ratu Dwagung. Yo, Bal. Bal. Tawang tongosné, Bal. Nak ada pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Tawang tongosné. Oh, uning tiang. Ah, dija to? Ring Banyuwangi. Ah. Sing Banyuwangi. Dija? Di Banyuatis. Banyuatis. Wih, Banyuatis sing samping Banyumala ya nggih. Begelah ba sing nawang orang ben main ben matakon. Iring mamargi takén-takén. Oh, pasti ring margi jagi panggih. Becik Mbah Google takén nggih. Oh, gitu. Google apa lah. Mana gitu? Google lah. Bisa mau Google wah. Sing. Gini. Ngiring, ngiring, ngiring. Ini madan pajalané Luung. Yén suba kacunduk Tongos ané madan Banyu Biru to. Nyak saget nunas tamba, pang ada aturin Ida Beli belin gelahé. Nggih. To, kapertama, né bin besik né. Tapi. Apa? Wi. Sambilang nunas ajah. Oh, nggih. Oh. Main, main. Sepisan, ya, yuk, main. Dalam jalan. Sakit. Wah. Oh. Ning, yén muni sing lungsan asané. Yén amuniki becik né ring sajeroning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Dumadak dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané mawasta Tunjung Biru. Asri niki. Ini ciri-ciri ada apa dini? Niki. Wénten nak ada nak resik niki. Ada nak niki wénten ada. Gila selingkuh niki. Wah, ngawang gila selingkuh. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila, hah? G itu. G itu apa? Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Cang jejeh kan, asal ci mamunyi selingkuh, kurang timpal baja mati. Kaya selingkuh, kaya Tetu ben anu. Oh. Oh, ya, yén ya jadi jalan. Sing dadi telah tunduh Gianyar. Niki to. Mau punduh punduh lengar sing dadi. Main, main. Bisa ngelamang lengar. Pangai ngalap. Alon, alon. Alas. Di alas. Yé. Murid TK. Wah, ini orang murid TK. Yé. Wénten nak jegég. Napi silem niki? Halo. Guys. Bibi. Halo. Siapakah? Siapa? Di mana? Dedari, Pel. Ya. Pel. Dedari ini. Pel. Nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedara. Ada kan dedari, dedalu, kéné goban dedalu aja, jegég. Biar berdua nu masih jegég. Mémé Ratu yan muntul cenikné munyi. Adi cara i mongkég dia. Iya, nah sajan mongkég bené, ngapa lah, apa lah. Pel, Pel. Patuh masih nu hidup, oh. Cocok ci, Pel. Hah? Cocok. Paturu cenik. Mayang tu. Aduh, yan cang ilid ya. Benci ngajak iyo sih, Jak. Ilid ya. Mentepes dah, dah. Cang sing nyak masih kan yo. Oh, cang masih sing nyak. Cang dijalih, cang bang nyak. Halo. Metaken, nah. Nawegang, titiang metaken. Niki genah pasramané nggih. Niki. Wéh, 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 matakon kén tiang tadi at kema muka adi. Tiang sing nawang genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Sing dadi kénwang Ida Dwagung. Men tu tiang ajak ngorta, tiang takon tu tadi at kema, gén. Nak kena magnet tu kema makena. Oh. Mangda tiang uning, pasramané niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Niki. Pasraman Banyu Biru. Ah, ngenah, nggih, nggih. Niki, ya ampun, niki, ya ampun. Ih, dang luung, ah. Nggih, kal mula ngalih pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, paling dunian milah ke. Taken, ah. Riki pasramané jagi nyidang nunas saja, kata. Nawegang jero istri. Inggih. Wih. Dah ja bisi lak biasa. Plos, plos, gitu. Oh. Nawegang jero istri. Tiang mriki jagi nunas aja. Oh. Ring sing pesengané takonan. Oh, pesengané takon. Oh, pasramané bener nih. Bener pasraman Banyu Biru nih. Ten maju gadangin. Ah, hai. Nawegang. Inggih. Mangda sampunang titiang iwang atur. Sira dadosné raga nggih. Jero anak lanang, yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Argamanik. Kadué olih Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Tiang panyeroan mongkég, tiang mongkég. Oh, mongkég. Panyeroan. Eh, cang sing matakon. Sing matakon, makelorin, pang tawang, tawang. Nah, ada yang kéto. Dini mara sih kéto, di belakang, trrrt, kéto aja, nah. Tuh, cara triplek. Pasramané driki. Gumanti patut. Oh, ragané driki. Gumanti patut. Ragan kantun. Ragané kantun. Kénkén ia, Bal. Kéwala gelah kacunduk kén nak istri nak luh jegég, jeg caket bibih sing. Ya, biasa to. Oh, biasa. Biasa. Biasa kénkén. Oh, ya, asal manggih nak istri jeg kita menang nah, Dan. Oh, ampun nah kan, Dan. Selah da. Kep. Jero anak lanang. Inggih, inggih. Mawali dados titiang mataken. Mangdané nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapasira? Ih, apa manorang, ah? Jaga adi borang. Adi, yén gelah uling di Merta Buana, muwin pesengan gelah Radén Wira Cahya. Né parekan gelah makadua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebung. Nyén nganggon raja. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Beli Agung kénten ja titiang mapanguwatur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru, unteng kayun beliné pacang lunga kija. Sapuniki nggih, Adi. Yén mriki gumanti patut, linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru, tetuek manah beliné, kayun beliné, lakar nunas saja ring Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Nggih, yén asapunika, durus Adi. Pamargi beli. Lan beli bareng beli tangkil jani kena lingsir. Iringang gelah, gelah sing nawang, linggih pasraman Ida, usah. Nah, beli nah. Sing nyidang majalan, adéng-adéng majalan, yuk. Adéng-adéng. Cucu, cucu. Gerak tuh. Né nak kénkén jatén né. Uling dori, uling malu, jeg paling pajalan bibi nak kénkén. Ten, ten, jati sugra dumun nggih, Ratu nggih, Ratu istri nak, nak ida istri nak dana jak titiang. Ten, ten. Makénkén jatén né. Uling cenik titiang ngayah dados wang jero driki. Oh. Kantos ka mabojog Jawa tiang mangkin dados wang jero. Apa maksud mabojog Jawa? Kera. Oh. Ampun kénten. Begitu? Kari cantik, eh. Patut akéh aja penangkilné nangkil ngaru nunas lungsuran, ngaru nunas baos, kénten. Ya nak sekan ya nunas tirta mai ka pasraman, apa buin lantasné jani bibi? Nang jeg suud-suud, jeg pragat ngajum dogén gaéné. Men sira men sané ajum titiang, da istri sané iring riki ring pasraman, napi malih kairing antuk Ida Hyang. Boja kéto, kéwala di tepengané jani bibi. Rasa wareg tan paneda bungah tané ngangga kéto rasayang gelah kayun gelahné jani. Apa té mawanan kéto? Nggih. Liu penangkilané, liu sisiané rauh mai ka pasraman. Nunas saja marekapin gelah. To kadén bibi suba nepukin padidi, Titiang manten marasa kenyel, malih makarya wedang. Wénten nak tangkil malih makarya téh. Kénten nggih gaén titiang. Wit sangkaning nyén. Kadén luung dueg bibiné ngaturang ayah dini di pasraman. To mawanan liu sisiané teka tangkil mai. Tan ja sapunika, mangkin. Apa buin lantas jani Cening Ayu. Ada dini. Oh, ngranang kayun gelah né setata liang. Mangkin. Alih sebeté sing ada. Kéwala di tepengané jani dadi singsal. Apa té mawanan kéto? Sapunapi? Yé, bibi kadén suba ningeh. Kénkén raos gelah semekané Cening Ayu. Orin ngalih bunga. Durung rauh kantos. Kayang jani kanti tengai suba sing teka. Yén dija kadén sampun lah, raris bis pacang nyurya suana. Bener sing ada bunga nang angkaté di pasraman. Titiang tungkul nikin. Bener. Lo istri ngencaneng parekan sene tangkil to. Ning. Ongkég. Nah, titiang, titiang. Niki sampun madué uruk-urukané. Jeg luung kenyem-kenyem. Orin ngalih bunga, nak muani teka mai ka pasraman. Nak gaé apa ka jemahné? Hah? Ampura titiang. Apa ampura? Ten becik né kénten. Becik cara nyainé? Wau titiang sareng kalih ka taman. Mangkin polih nuduk tiga. Mabakti ya dos. Manuduk né. Dija bakat? Dika ring taman wau. Ratu, Ratu Ida Istri, uning yang titiang niki. Nyén to? Niki. Hah? Uning titiang. Tawang bibi? Uning, leng dumun apa uning titiang? Pak Supadma. Woi. Ih, yakti to Pak Supadma, sugra sira dadosné. To biin benengné paling tawang lo, paling tawang to, to, to né landung to, patuh petuling sibang masih. Ané di tengah tawang. Tawang. Nyén? Gus Aji Pujana. Gerati. Oh, kantun. Kantun mrasidang mangkin. Kakéné kantun mrasidang. Kantun mrasidang to. Mrasidang ngudiang to nempel. To, né malih jebos to, nak titiang tugasé ngrereh sekar. Idang awak ngurus. Niki wénten parekan rauh tangkil. Kal, kal, kal. Idih titiang tulung to. Oh, iya, ring menekin. Niki Komang Apel. Nak kuda. Menek jap tiang lah. Eh, menek. Cang menek. Heeh. Nggih. Jeg nempel to munyiné menek. Cuma batis bébék. Nénten, titiang tugasé ngrereh sekar. Nek kénkén titiang menek sekar. Oh, ngalih bunga menek. Menek kaya da, da apa lho, Rin? Sing ngidang ya. Mana ngidang? Cang mara nyidang. Ke di jogen. Ke di betén gen. Eh. Pamekas I Déwa té Cening Ayu. Titiang, Ibu. Né jani ibu matakon kampin ragané déwané. Sing dadi déwa makebangan. Kénkén raos ibuné né suba liwat-liwat. Iraga dadi nak luh. Pang melah ngaba kabajangan. Tundén ibu I Déwa ngalih sekar. Dang ngudiang nak muani-muani mai aba ka pasraman. Nak kénkén to unduké. Hah? Sing ngresep I Déwa kapining raos ibuné. Ibu, nunas lugra matur sisip titiang. Iwang gumanti titiang. Kéwanten. Pinunas titiang sampunang riin ibu mangapami duka ring sikian titiang. Men orin ngalih bunga, bunga sing aba nak muani abana mai to. Nyén sing salah tampi, nyén sing gedeg di kétoné. Mangdané ibu pawikan. Naké lanang sané iringang titiang tangkil ring linggih ibuné. Gumanti wantah putran tedung jagat irika ring Merta Buana, Ibu. Tedung jagat? Nggih. Ida, oh, Gusti. Matur sisip titiang. Tan pasamandané yukti titiang ngrauhin mriki ka pasraman. Titiang Radén Wirajaya saking Puri Kertabuana titiang. Ing kéto ya bat ibu néné jani. Inggih. Kagiat saja ibu ning. Buka nadaksara I Déwa tangkil mara kapining ibu dini di pasraman. Mirib adané lakar raosang I Déwa ya tetunas I Déwa mara kapining ibu. Duh mawanan Déwa nadaksara mai tangkil ka pasraman. Ni parak-parakané Déwané. Inggih. Adi moglong-moglong kéto, Adi? Nggih. Unteng penangkil tadi sapunika. Inggih. Oh, siki, mangda, nggih, jagi nunas ajah. Kalih nunas tamba. Tamba. Yang ketiga, yang polih ngrereh anak istri. Terus terang kan mau. Tetelu pajalané déwané mai ka pasraman. Nawegang. Abesik I Déwa lakar nunas ajah. Inggih. Dadua, I Déwa lakar ngalih rabi. Né tetelu lakar nunas tamba kéto. Ya. Sané pinaka unteng manah titiang. Bener. Wantah nunas ajah. Tiosan ring punika, nunas tamba. Tiosan ring punika. Terus tiosan, tiosan, terus. Nunas, nunas. Nunas. Ya. Nunas napi nika? Nunas apa? Nunas napi? Nunas nasi. Hah? Penganggo. Sodang, sodang, malu. Ya, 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 batak wedang, wénten tuh, wénten. Nunas. Wénten. Nunas apa? Nunas nak alit. Wé, nak dija matur tuh. Mangkin, mangkin dumun matur ké nak lingsir, napi matur ké niki, ké niki. Né panyeroané mongké gajakné. Ampun seken. Oh, jagi ngrereh. Titiang tan ja nunas nak istri mriki. Rabi, kan. Rabi, ben. Rabi. Kan Palungguh Cokor Déwa kan. Masemeton sareng tiga nika. Unteng kayun gelah. Masemeton sareng tiga. Né paling duur ampun ngkawin. Né alit ampun marabian. Niki gén truna tua. Seken Déwa gén truni. Ah, tan, tiang nunas tamba sareng kénten nunas ajah niki. Nunas ajah. Nah, bénjangan yén sampun yang makirim pamit, oh, tiang nunas nika. Alah. Wah. Jag orang ja uling tuni kéngkén. Malu, ah. Kelat, kelat akhir kéné, bo, to. Inggih, yén wantah kangkat, nggih. Hai. Hai. Beli Komang apal ngidih, ngidih ajah masih, ah. Ngidih, ah. Itu ada panyeroan dua nih, cén. Kéné san dom. Cang sisan pilih. Cang sisan pilih. Né, panganggal cang jeg nyak benih, 14 tahun jana. Woi! Aduh, bakat orang itu. Ada jeg polos kéto, ada. Mumpung dagang jamu, dagang jamu. Waduh, tara triplek ya tuh, ukuran lama tadi kerupuk ya. Woi, woi. Janda muda. Nggih. Pasti nu kéto perawan. Ah, cening bagus sih, Déwa. Inggih. Yén kéto ja tetujoné Déwané teka mai tangkil ka pasraman, mautama pesané. Oh. Kéwala ampurayang ibu. Unduk I Déwa lakar nyuang pianak ibu, yén jelegané saja ibu ngisiang. Kéwala keneh yén sing tawang ibu. Jani ibu lakar matakon malu. Ning. Titiang, Ibu. Aduh. Da Déwa takut, da Déwa jejeh. Né jani ibu matakon mara kapining Déwa. Ada kayun Déwané. Tiang wénten nika. Eh? Yé. Polos. Tonon pragat. Ba mulai bani, ba. Ba mulai galak. Ba, terlalu Ba mulai galak. Bernafsu. Penasan dah. Kéngkén nih, kayun. Jak, jak ngiring tuh, ngiring. Ibu, dados nadaksara pisan. Men, nak kéto ja pinunas beliné Déwané to. Kaselengagan gumanti manah titiang. Ning, nak suba pantes I Déwa. Ayo, matang. I Déwa suba duur. Titiang. Kadén suba selaé tiban yusané Déwané. Kan kayun. Titiang nénten, nénten, nénten. Kan kayun. Oh, tiang saring nih. Yé, kan dados nggih. Tadi ngawang-ngawang, nak kéngkén jadin Déwa, Ning. Da Déwa takut, da Déwa jejeh, ibu, ibu nak sayang mara kapining Déwa, Ning. Ibu ampurayang pisan titiang, Ibu. Éngkén. Titiang nénten purun. Purun, purun. Purun nulak. Ah. Oh. Jangan ampun becik, malah becik, becik. Bal. Ah, jauh, jauh. Ah, gedé kukul lah. Gedé kukul lah. Nénten, nénten purun nulak. Wih, kenyem I Déwané manis saja. Amongkén I Déwa ngajeng madu. Ada Amer. Patah cara ibuné. Éngkén. Manis. Manis, manis. Manis gulané. Ngiring gelis tiang pun tetahan niki. Yén wantah kangkat, panglungsur titiang, ngawit rahinané mangkin titiang pacang. Dinané jani lakar juang I Déwa Rahman. Nunas ajah dumun. Oh, nunas ajah. Yén sampun titiang polih ajah-ajah, bénjangan yén sampun wénten déwasa ayu, rikala punika jaga pamitang titiang. Ning, bagus I Déwa kéto masih cening ayu. Inggih. Rasa angayu bagia kayun ibuné. Mapan I Déwa nyak adung. Jegég kelawaning bagus. Yén sing dot ngelah calon mantu buka kéné. Alep, bagus, potongané luung. Nggih. Putran gelah masih kéto jegég listu ayu. Dija laku ya, Mama? Nah, ketebenan apa keluanan? Aduh. Nawegang titiang to, nawegang titiang. Éngkén? Ida jaga kénten to. Lakar merabi? Nggih. Hah? Né ada bayu. Sareng ngiring Ida. Nén malu da ngiring. Né nak melajah malu. Nak melajah dini. Oh, nah, niki pang melajah, raga anu, nongos melajah. Luh ngai kopi. Oh, ngai kopi. Ngai bubuh. Bubuh to misi. Bubuh ongol-ongol. Oh, kadang nak bubuh nasi nyén. Nah, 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 nang pragatang monto malu. Né kéné jani beté madaya. Nggih. Setondén I Déwa lakar nunas saja. Nggih. Ngawit I Déwa melajah lan ngastiti bakti maru di merajan. Pang luung pajalan I Déwa nunas saja dini di pasraman, pang sing ada né kéné niki. Oh. Lan bareng-bareng nunas saja ring Ida Sang Hyang Pramuka. Sampun prasida sampun titiang. Dumugi napi sané apiang titiang sareng ipun. Astungkara ning. Moga diwastu kedagingan. Melukat, dumun melukat. Ngiring, ngiring.